Baithangni do phano baithangno sikluk tongkha mungsha wanchuk lailiya kaham Fiogino muthangzagi tongo Jhandi Munda Joagbo falzagi tongo Naimathangro Nuguida Nugya eba Shuida Shia Angi tongkha Shawimania Hayakeba Bishing Bashang eba Besher Bashar Rangda Tukzagi tongkha Mungshasuk Manjak Obahino Nukjaka Belaino Mungunang Ter eba Mwtaini Snijaknai Thaicherem Mwtaini Ter Abhicharan Angi tongo Committee Rokni Mutungwi no Muthangzagi tongo Jhandi Munda Camera Buskangono Committee Rok Nawi tongmani Lama Rekiwi Abubuk Mangliwo Nukjaka Joagbo Burung Fali tongmani Kashaka Abu Baida Tiprasha Hansa Unai Unyakiba Dofama Tangjak Sinai Mungsha Nukharia Mwtaini Thani Shurinai do Fia Jhandi Mundani Bagai Kobor Chawi Borok Brung Khayi Tero Faimani Nukjaka Wanchu Mung Tabuk Abono Mwtaida Dagimani Klaika Jhandi Munda Mutungwi Dofa Fiok Jaknai Eba Joak Phali Fiok Jaknai Ni Hayakiba Lama Korolai de Tongkha Mwtaini Mungwi Rang Snamlai Tongkha Committee ro Kobangma Borok Bai Kok Shalai Sawiman Kha Rang Brung Kochokja Lukurokni Shaboman Orang ro Sungmung Kasajak Tabu Korok Bushuk Jhandi Munda Mutungwi Gunang Chaka de Korok Bushuk Tungwi Gunang Chaka O Tero Nukjaka Nai Muthangrok Veraino Tongo Fiaba Mungsha Sharagya Tangui Hakida Thansha Sinai Hakida Fiok Jak Sinai Tiprasha Dofaro Sungmung Lukurokni Kok Firong Mungridi Naikoli Tongnai ro Joyawi Nai Tongdi Tinangni Jatini Mangpliwo